taille, la variété des choses qui sont. C'est vrai qu'on n'a plus une musicienne. En voilà une qui porte bien son nom. Au printemps, son chant est l'un des plus harmonieux et des plus variés qu'on puisse entendre. Le merle lui-même, dont les talents dans ce domaine sont unanimement reconnus, doit lui rendre des points. Curieusement pourtant, la grive musicienne est de nature timide et discrète. Pas facile pour la filmer. J'ai dû installer le caméscope le plus loin possible pour ne pas la déranger. Quand l'Orient pâlit, lorsque les silhouettes des arbres se dessinent sur l'horizon, l'heure de la grive a sonné. Tôt réveillée, elle monte à la cime d'un arbre, se perche à la fine pointe et lance dans le petit jour ses strophes claires au rythme alerte. Une autre lui répond, puis deux, puis cinq, et, en un instant, le concert s'étend sur toute la forêt, comme pour saluer la lumière qui envahit le ciel. Pour beaucoup, la grive musicienne est la grive par excellence. À peine plus petite que le merle noir, elle se distingue aisément de la drène par la taille, la teinte brun olivâtre du dessus, les taches pectorales plus petites sur un fond blanc lavé de roux. Avec la mauvie, la ressemblance est plus forte, mais il faut noter l'absence du sourcil et de la tache rousse des flancs, le fauve doré et non roux du dessous des ailes. Elle a un plumage d'un brun marron, sur le dessus plus foncé et blanchâtre, en dessous et jaunâtre sur la poitrine, avec de nombreuses petites taches brun-noir sur la gorge et la poitrine. La hardiesse qu'elle manifeste du haut de ses perchoirs, avec une évidente satisfaction, n'est que passagère. Elle n'a d'autre objet que d'affirmer un droit de propriété sur le territoire où elle se trouve, au moment de s'établir pour fonder une famille. Passé ce moment euphorique, l'oiseau disparaît de l'avant-scène et rejoint les coulisses. Le temps n'est du reste pas si lointain, où elle ne quittait jamais, pour ainsi dire, la forêt. Par la force des choses, elle s'est rapprochée de l'homme au fur et à mesure de l'urbanisation des campagnes. En dehors des moments où son chant s'impose à notre oreille, la grive musicienne passe inaperçue. Le trait dominant de son existence est la discrétion, ou plutôt la timidité. Elle aime rester à couvert, dans les bois et les fourrés, s'en écarte peu et s'y réfugie à la moindre inquiétude. Surprise sur un chemin ou dans une clairière, elle s'envole dans un arbre. Le passant qui n'a pas vu l'ombre fugitive, ni perçu le petit cri qu'elle a jeté, ne sait pas que la grive l'observe, immobile et silencieuse, dans les branchages ou contre un tronc. Les couleurs sombres de son plumage achèvent de lui conférer la visibilité. Le calme revenu, elle descend de son poste de guet et reprend ses recherches terrestres dans le gazon proche de la lisière, le long du chemin ou sous bois. Ici, elle fouille du bec les feuilles mortes, la terre humide. Là, elle court, s'arrête en attente, la tête penchée de côté pour épier un mouvement significatif. Quelques sauts et elle se saisit d'un insecte ou d'un ver qu'elle extrait du sol par secousses. Dans le régime très varié de cette espèce, la prépondérance appartient au règne animal. Insectes, larves, myriapodes, vers et mollusques sont fort appréciés. Ces derniers, limaces ou escargots, surtout en automne et en hiver. Si vous trouvez une pierre plate ou pointue, émergeant à peine du sol et entourée d'un amas de débris de coquilles, vous saurez que c'est l'enclume favorite de la grive musicienne. S'étant saisi d'un escargot par le bord externe de sa coquille, l'oiseau frappe la partie dorsale à coups redoublés contre le caillou et la brise pour accéder au corps succule de l'animal, qu'elle met à nu et frotte sur le sol avant de l'avaler. Elle procède de même au bord de la mer avec les mollusques marins.
Ajoutons à cela les fruits qu'elle prend volontiers à terre quand ils sont tombés, mais aussi à l'arbre ou à l'arbuste. La liste varie selon l'époque et la région. Myrtille, mûre, groseille, sorbe, mûrise, baie de houx, de lierre, d'épine vinette, d'aubépine, de chèvrefeuille, fruits d'if, de genièvre, de fusain et de laurier, sans oublier les raisins dont la vendangette se gave goulûment à l'automne en compagnie de la mauvie. Elle mangerait même sans inconvénient les baies vénéneuses de la belladone. Dans les bois, la grive musicienne se déplace peu et vole sur de courtes distances, près du sol, rarement au-dessus des arbres. À l'époque des migrations, toutefois, on peut la voir parcourir de longs trajets assez hauts, d'un vol direct légèrement festonné. La fermeture des ailes, qui interrompt les rapides battements, est toujours très brève, en quoi cette espèce se distingue facilement de la draine. Le soir, elle gîte dans un taillis serré, dans un buisson, à faible hauteur, tantôt seule, tantôt en petite compagnie disséminée. Aimant la solitude, elle ne se réunit en groupe lâche qu'au passage. Remarquons encore le plaisir qu'elle prend à se baigner et la prédilection qu'elle montre pour le voisinage de l'eau. Bien que très répandue en Bretagne, y compris sur les îles pourvues de végétation, la grive musicienne n'en est pas moins menacée. Sa population connaît un déclin rapide ces dernières années. Les grands froids de certains hivers ont, dans le passé, largement contribué à éclaircir ses rangs. Sa chair estimée en fait par ailleurs une cible de choix pour les chasseurs. Fort heureusement, elle tend de plus en plus à se réfugier dans les parcs des villes et les jardins publics, lui offrant à la fois le couvert et la sécurité. Grosse qu'un merle. J'en remis qui a décollé, on a fait peur. Si elle parade ostensiblement à la tête des grands arbres, trouver son nid n'est pas chose simple pour autant. Avec un peu de chance et beaucoup de persévérance, on le découvrira dans un conifère, un fourré ou une haie d'épineux. Pour cette tâche, j'ai été aidée par mon ami Jean-Noël Minier, passionné d'oiseaux depuis sa tendre enfance. Dès la mi-mars, la construction du nid commence. Il semble bien que le mâle n'y participe guère, ou pas du tout, sauf exception. L'ouvrage comprend d'abord une texture externe de ramilles rugueuses, de brindilles avec de la mousse, des lichens, des feuilles et herbes sèches en proportions variables, le tout solidement fixé aux branches qui le supportent. À l'intérieur de cette coupe, l'oiseau apporte des boulettes d'un mastic de bois pourri et de terre gâchée, humectées d'eau ou de salive, dont il enduit les parois du nid et qu'il lisse et moule par des mouvements de la poitrine. Cela donne une cuvette semi-sphérique de torchis bien soignée qui durcit en séchant et prend la consistance du carton. La présence de ce revêtement mince mais solide et durable permet d'identifier tout de suite un tel nid, d'autant plus que les œufs sont pondus directement dedans, à la dure ou sur un vague tapis de débris et de mousse. Le nid de la grive musicienne est placé en général dans une pénombre relative et à faible hauteur, entre 1 et 4 mètres, rarement à terre ou jusqu'à 12 mètres. On le trouve tantôt dans un jeune épicéa, au départ des branches latérales, ou bien dans d'autres conifères, tantôt dans les taillis de feuillus, dans les haies et les fourrés épineux, dans le lierre touffu, ou dans un enchevêtrement de branches mortes, parfois sur une souche, contre un rocher ou un bâtiment. Avril est le mois des premières pontes et c'est toujours un grand plaisir de découvrir alors dans leur berceau original les 4 ou 5 œufs d'un joli bleu tendre piquetés de points noirs. La femelle seule couve,
dans la règle dès le dernier œuf, mais elle quitte souvent le nid pour chercher sa nourriture. L'incubation dure 12 à 14, voire 16 jours. Après l'éclosion et jusqu'au 5e jour, la mère passe encore de longues heures à réchauffer les petits et à leur répartir les proies que le père apporte. À l'âge de 13 jours, les jeunes grives quittent le nid. Elles ont pourtant tendance à fuir dès le 10e jour en cas de dérangement, et parfois elles restent sages jusqu'au 16e ou 18e jour. Elles recevront la béquée pendant 2 semaines encore. La seconde couvée est entreprise à mi-mai ou au début de juin, dans un nouveau nid peu éloigné du premier, sinon dans celui-ci. Une 3e ponte est possible dans les régions basses, car on a trouvé des œufs jusqu'en juillet et par exception des jeunes au nid en septembre. Les pontes de remplacement sont fréquentes. Les jeunes grives musiciennes possèdent une peau couleur chair avec un faible duvet foncé. Le plus frappant est ce gros bec large doté d'une arrière-bouche jaune et de commissures d'un blanc sale. Lorsque les parents atterrissent sur le nid, ils créent une vibration, laquelle provoque chez les jeunes l'ouverture toute grande du bec et l'étirement du cou. La propreté du nid est étonnamment maintenue par les parents. Les déjections des jeunes, encore emballés dans leur petite membrane, sont immédiatement emportées par les parents et éloignées à l'aide du bec.